السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذا السلام عليكم ورحمة الله. غادي نكملو التصحيح ديال concours de l'ensemble. Donc avec la question 15, c'est une question de probabilité. Donc voilà, une boîte A contient trois pions numérotés par 1, 2 et 4. Une autre boîte B qui contient 6 pions numérotés par 0, 3, 3, 5, 5, 5, etc. Alors je vais schématiser les données. Donc on a le A, donc qui en a 1, 2 et 4. Voilà, qui a 3 pions. Et pour le B, donc il y a 6 qui est 0, 2 pions portant le numéro 3 et 3 portant le numéro 5. Alors je n'ai l'opération. On tire aléatoirement et avec remise un pion de la boîte A. Donc il n'y a qu'un tiré un seul élément. À quoi sert le mot bi'ihlal? Et ça veut dire avec remise. À quoi sert? Donc le mot n'a pas de sens. Donc c'est un élément perturbateur بالنسبة للتلميذ. وكنلاحظ بأن هاد الامتحانات إقصائية لدرجة أكبر بزاف. Alors donc on va calculer le cardinal de oméga. D'accord, donc on va utiliser le principe fondamental du dénombrement. المبدأ الأساسي للتعداد تقول لي إلا كانت عندي واحد العملية تتم عبر عدة مراحل. هنا العملية تتم عبر مرحلتين. المرحلة الأولى يعني سحب بيضة رقم 3. شنو هما لي بوسيبيليتي؟ هما 3 بيان سور، وحدة من 3. وهنا سحب بيضة رقم من 6، دونك سي 6. Donc le total ou l'ensemble le nombre des essieux ou 3 fois 6 les 18. Donc il y a 18 couples qu'on peut construire من A et B, d'accord. Voilà. Deux d'abord je قال لك اسيدي كل زوجين AB. Alors tout couple AB est associé à un point géométrique MAB. Quelle est la probabilité que ce point appartient à l'ellipse? L'ellipse, il fait partie de la famille des coniques. مخروطيات. دونك هذا ما بقاش الدرس ما بقاش كيتقرا. إليبس هو ما رسمتوش مزيان، هو الإهليليج إليبس. داكوغ فوالا. هذا فاش كانت سيونسمون ديك الساعة كانت، أما دابا راه بقات فيها تقريبا هي السمية. المهم ما عليناش، هذا فقط رأي خاص. إليليج دو المعادلة إكس كاري سور 16. ألوغ شنو غنشوفو حنا دابا؟ غنشوفو شكون هما لي بوسيبيليتي اللي غيحققو لينا هاد إيكواسيون. دونك غادي ناخد مثلا بالنسبة ل أ بتيتا. دونك هذا غادي هو اللي كيعطيني بتيتا وهذا كيعطيني بتي بي. داكوغ. ألوغ سي أ إيكال أ 1 ولا supposons que x هو 1. Alors غادي نقلب على y. donc y carré sur 12 كتساوي 1 moins x carré sur 16. منين جبت هادي؟ جبتها من العلاقة من المعادلة. دونك غادي نعوض، هي 1 moins 1 sur 16 اللي هي 15 sur 16. D'accord, ceci équivalent à dire que y carré هي 15 fois 12 sur 16. بلا ما نكمل هاد y دونك ميمكنش نلقى y exact لأن عندنا 15 divisé par 5. دونك ميمكنش y هنا مغاديش تكون قيمتها مضبوطة، وبالتالي دونك هاد لو نومبر هذا هاد لو بيون est écarté. Si x égale à 2. Alors y carré sur 12 غنحل هاد المعادلة، هي 1 ناقص 4 على 16 هي 12 sur 16. Donc ceci équivalent à dire que y qui est 12 au carré sur 16, ou la 12 sur 4 le tout au carré. Donc ceci équivalent à dire que y est égal plus ou moins 3. Voilà, donc il y a une possibilité là, donc 2 schéma 3. D'accord, donc le premier couple qu'on a trouvé c'est 2, 3. Voilà, قليلي. ندوزو الإمكانية الأخيرة اللي هي x égale à 4.
Donc y carré sur 12 est égal à 1 moins 16 sur 16, là il y a 1 et 0. Donc ceci équivalent à dire que y est 0. Donc la dernière possibilité, il y a 4 0. La deuxième possibilité. هنا واحد المسألة باش نتفاهموا عليها. يعني هما ذكرلناش بأن البطاقات لا يمكن تمييز بينها باللمس c'est-à-dire indiscernable ou touché، ولكن باغ ديفو حنا كنعتبروها لان في المنظومه ديالتنا ولا في مقرر رسمي لا في سيونس مات لا في سيونس اكس باغ ديفو التمرين لما تذكرش فيه هذه يعني باغ ديفو راه كنعتبروها محققه c'est-à-dire ليبوتيز ديكويبروبابيليتي فرضيه تساوي الاحتمالات يعني سوف كو حتى يقولوا لنا بان راه البطاقات مختلفين الاحتمال ديك الساعه غادي يكون مشكل. Donc ici on peut calculer donc la probabilité liée à la question. Donc c'est question 15. Je n'ai la probabilité, je vais le nommer par P. D'accord? La probabilité que M appartient à cette ellipse. كتساوي donc attention لتحت donc غادي نديرو كارد اوميغا اللي هو 18 والفوق بالنسبه لهاد لي كوبل هادو دونك شحال من كوبل يمكن لي نصايب اللي فيه جوج et 3. Donc il faut choisir une boule parmi une, donc غادي يكون 1. Et بالنسبة لثلاثة عندنا جوج ديال لي بول donc 1 fois 2. D'accord? Plus بالنسبة ل 4 كاين 1, بالنسبة ل 0 كاين 1. Donc ça fait combien? Ça fait 2 plus 1 sur 18, il y a 3 sur 18, il y a 1 sur 6. Voilà, il y a la probabilité que ce point, qu'un point appartient à l'ellipse. On تلاقاو مع ندوزو السؤال الموالي اللي هو question 16. إذا نكملو مع la question 15, c'est une question de probabilité. Soit n un nombre antinaturel, oui, tel que n est impair, et n est supérieur ou égal à 3. Voilà. On considère voilà une boîte qui contient n boules blanches numérotées de 1 jusqu'à n. Donc on dit B1 c'est B1, B2 jusqu'à Bn. D'accord? Donc on a dit Bn. Voilà, donc elle dit vite. C'est bon. Pas la peine باش نديرها. وعلى n زائد واحد كرة سوداء مرقمة دونك هنايا غادي نديرو n1 n2 jusqu'à nn وهنايا n plus 1. فوالا جوست باش نبسط عليا الأمور نسحب عشوائيا وتأنيا يعني entière aléatoirement et simultanément deux boules de la boîte. Alors, c'est quoi le cardinal de oméga? Le cardinal d'oméga, c'est C de 2 parmi donc le total. Le total, c'est quoi? C'est 2n plus 1. علاش لأن n boule blanche زيد على n plus 1 بتعطيك 2n plus 1 في التوتال. ياك هادشي اللي كتبين هنا n boule blanche و n plus 1. إذا هذه هي voilà l'arrangement ديال 2 parmi 2n plus 1 sur factoriel 2. Il y a 2n plus 1 fois 2n. Le tout sur 2, غادي نختزل ب 2 بتبقى ليا n facteur ديال 2n plus 1. Voilà. إذا هذه هي le cardinal ديال oméga. Nous d'abord calculer la probabilité. Donc on va calculer cette probabilité P, obtenir deux boules de somme telle que la somme de leurs numéros qu'ils portent. Donc ou n, c'est-à-dire pour que cet événement se réalise, on va tirer deux boules. يعني بغض النظر على la couleur, il n'y a pas de problème pour la couleur. وحده غتفيهم مثلا إلا كانت le numéro k, l'autre غتكون il va porter le numéro n-k. Donc باش إلا جمعناهم بتولي لنا هي n. D'accord? Alors la plus petite valeur اللي يمكن ياخذ k هو 1. D'accord? Donc il a qu'un k égale à 1. شنو هي la plus grande valeur اللي ممكن ياخذ؟
la plus grande valeur اللي ممكن ياخد هي la valeur باش يكون n moins k كتساوي شحال؟ كتساوي n ياك، ولكن ما يمكنش n moins 1. Donc la plus grande valeur هي n moins 1 في هذه الحالة. Donc إلا كان k égale à 1 l'autre donc la plus grande valeur اللي ممكن ياخد هي n moins 1. إذا في هاد البروبابيليتي هاد لي بول ما غنخدموش بهم هادو اللي كاينين في هاد لي كاز هادي وهادي وهادي. انا لاحظوا معايا رتبتهم في دي كاز اذا باش يسهل عليا الامور من بعد. داكوغ دونك غادي نعاود نزيد دونك دو كاز لي زافون ديرنيير فوالا اللي هما اللي غيكونوا لا ليميت ديالي اللي غادي نوقف عندهم. دونك هادي غتكون بي ان موان 1 وهادي ان موان 1. Voilà, on continue le travail. Alors, إلا كانت لاحظوا معايا إلا خدينا مثلا لا بول، إلا خدينا لو نومبر كا، إلا شوازينا واحد في هاد لي دو بول، يعني سوا لا بول 1 سوا لا بول ان 1 بي 1 ولا ان 1. لوتر بول شنو غادي تكون؟ سيغمون غادي تكون وحدة من هاد لي دو بول. داكوغ فوالا، يعني 2 à 2، يعني هادي غادي تمشي مع هادي et ainsi de suite. داكوغ دونك يعني هاد لا بول تمشي مع هادي. بطبيعة الحال ملي تنقول هاد لا بول مع هادي ما تنهضرش على لا بول، تنهضر على لو نيميرو اي دونك بي ان موان 2 بيمشي مع اي انسي دو سويت. ولكن ان سيغتان مومون غادي نتوقفو. داكوغ ان سيغتان شنو هما لي دو ديرنيير بول اللي غادي نوقف عندهم؟ الوغ هنا عندنا بي ان موان 1. هنا كنعرفو بان ان قالك بان ان est impair. Donc la moitié بين 1 ou بين n moins 1 il y a n moins 1 sur 2. D'accord? Il y a n moins 1 sur 2. Donc هنا غادي نوضعو la boule bn moins 1 sur 2. Voilà. وهنا la boule n moins 1 sur 2. Alors غادي يكون سهل اننا نبينو كو لا بول اللي غادي تكون تابعه n moins 1 sur 2 هي tout simplement n plus 1 sur 2. وهنا لا بول اللي تابعه هي n plus 1 sur 2. علاش؟ لان الا جمعنا n plus 1 sur 2 الا جمعتها مع n moins 1 sur 2 باردون الا نقصتي منها n moins 1 sur 2 دونك غتعطينا n plus 1 moins n plus 1 اللي هي 2 sur 2 اللي هي 1. Donc deux ce sont deux nombres successifs. وعلاش هاد لي دو نومبر هادو اونتي واخا تيبانو لنا على شكل كسر؟ لان قالوا لنا بان ان اي ان بير. داكوغ دونك الا زدتي عليه 1 ولا نقصتي منه 1 غادي يكون بير. دونك بير سا فودير قابل للقسمه على اثنان. فوالا. اذا اشنو قلنا؟ باردون اسمحوا لي، قلنا غادي يكون هاد لابول مع هادي l'avant dernière etc. شنو هما لي دو ديرنيير بول؟ هما هاد الجوج هما اللي غادي نختارهم مع بعضياتهم. لا ميم ديمارش غادي ندير بالنسبه لهادو. داكوغ هاد لي دو نيميرو هما اللي غادي نختار مع بعضياتهم. دونك انا بالنسبه ليا دونك لا بروبابيليتي بي. الوغ اسمحوا لي هنا غادي ندير هنايا واحد الكسر. دونك سي لو كاردينال ديال هاد ليفينمون على الكاردينال ديال اوميغا. كاردينال اوميغا لقينا هو ان فاكتور ديال 2 n بلس 1. والفوق لاحظوا معايا الفوق. الوغ بالنسبه للامكانيه الاولى لا بول الاولى يعني دونك غادي تكون عفوا هنايا قلنا بان وحده فيهم غتكون ك، الاخرى غادي تكون ك موان ان موان ك. ولكن ك في الحقيقه الامر ماشي بين 1 وبين ان موان 1 ولكن بين 1 ولا بلو غروند فالور اللي غادي يقدر ياخد هي ان موان 1 sur 2. داكوغ هي ان موان 1 sur 2. علاش؟ لان اون فوا ك ولا عنده n moins 1 sur 2 الاخر غادي يكون هو n plus 1 sur 2 اوتوماتيكمون. يعني الا ديباسينا n moins 1 sur 2 غادي تبدا عندنا لا ريبيتيسيون صافي. يعني من n moins 1 sur 2 تال n moins 1 هادو جوست سي اون ريبيتيسيون لان
لان هاد لي بول غيكون عاوتاني لي ميم نيميرو غادي نختاروهم. ما عرفتش واش واضحه ولا لا بلاتي، غادي نفسر لكم اكثر. الوغ غادي نفسر لكم مزيان. مثلا تبع معايا، مثلا هنا خدينا بي ان ياك، اولا خدينا لو نيميرو 1 معاه، ولا خدينا لو نيميرو 2 بطبيعه الحال معاه غادي يكون ان موان 2، يعني ك ايكال 2 و ان موان ك هو ان موان 2. ولكن الا وصلنا مثلا لك، الا بقينا غاديين وصلنا بان ك هي ان موان 2، شحال بيولي ان موان ك في هذه الحاله؟ الا حسبتو ان موان ك يعني ان موان 2 هي 2. الا حيدنا لي بارونتيز دونك هادي بتولي 2. لاحظوا معايا هاد الامكانيه راه هي هادي بحال علاش؟ لان اون تيغ فوالا en même temps, c'est-à-dire voilà ثانيا simultanément, ça veut dire l'ordre n'est pas important هنا في هاد الحاله، يعني هاد الامكانيه مع هاد الامكانيه راه بحال. اذا لو كا حدو الوسط، يعني ما غاديش نفوت لا موتي، يعني ما غاديش نفوت ان موان 1 سور 2، لان او دولا دو ان موان 1 سور 2 غادي يبداو يتعاودوا ليا الامكانيات صافي. دونك هنايا الامكانيات غيكونوا هما لا سوم سور كا allant de 1 jusqu'à n-1 sur 2 ديالاش لا سوم ديالاش وبلاتي. الوغ مثلا عندي بالنسبه لك باش تختار واحد الكره فيها الرقم ك، شحال من كره غادي يكون في هذاك الرقم ك؟ غيكونوا جوج، غتكون وحده كحله وحده بيضاء. اذا غنختار سي وحده من 2 اللي كيبورت هاد لو نيميرو ك شاك فوا multiplié par C1 من 2 aussi. علاش؟ لان شحال من كره غيكون فيها n موان ك؟ غيكونوا جوج صافي. دونك مثلا باش تختار النيميرو واحد النيميرو جوج، شحال من كره فيها النيميرو جوج؟ كاينين جوج، هما بي 2 ان 2. وشحال من كره فيها n موان 2؟ بي 2. دونك هي 2 فوا 2 اللي هي 4، ولكن هذا هي بور لو نيميرو 2، حنا بينا بور تو لو نيميرو ك. دونك لا سي لا سوم سور هادشي كامل. Donc il y a 4 sigma diel k égale à 1 jusqu'à n-1 sur 2 diel 1 sur n facteur 2n plus 1. Donc il y a la somme de 1, donc il y a 4 fois n-1 sur 2. Donc on a 4 mais 2, on a 2, voilà, donc c'est 2 n-1 sur n facteur de 2n plus 1. فوالا اللي هي لا بروبابيليتي اللي بغينا. ولكن نمشيو هذا هو الجواب على السؤال بلاتي. لتكون بي قال لك ما هي قيمة n التي من أجلها p له قيمة قصوية. يعني حنا بغينا لا فالور ماكسيمال دو هاد p. غنشوفو إلي اتانت فين هاد لا فالور ماكسيمال. Alors pour ceci, je vais dire l'étude de la fonction f de x. Je vais donc poser la fonction f de x. Il y a donc f de x qui est défini, bien sûr, n est un entier est supérieur à 3. Donc on a l'intervalle même 3 plus l'infini. D'accord? Donc quel que soit x appartenant à 3 plus l'infini, f de x, il y a 2 facteurs x moins 1 sur لتحت غادي نشر ماشي مشكل 2x carré plus x. Donc غادي ندير l'étude ديال هاد لا فونكسيون، نشوف لي فارياسيون، نشوف شنو هي لا فالور، فين لا فالور ماكسيمال فهاد l'intervalle. Alors نديرو calculer f' de x هي شحال. Donc c'est une fonction irrationnelle راه باينه، elle est dérivable sur son domaine de définition. Puisque x est positif strictement, il est positif strictement, la bande de mouchkil, au carré, au fond, mais qu'on a 2, x moins 1 prime, facteur d'il 2x carré plus x, moins 2 facteur x moins 1, facteur donc, on a une dérivée, 2x carré plus x prime. Alors, je vais comme donc f prime de x, et il y a 2 facteur 2x carré plus x moins 2 facteur x moins 1. On a 4x plus 1.
le tout sur 2x carré plus x au tout au carré. غنشر الفوقانية 4x carré plus 2x. Alors, moins 2. هنايا 4x au carré. Je vais simplifier celui-là, je pense pas. On l'a factorisé, je pense pas. Donc, on va 4x carré plus x moins 4x moins 1 sur 2x carré plus x le tout au carré. Donc f' de x est égal, c'est équivalent à dire que c'est 4x carré plus 2x moins 8x carré. Alors là il y a x moins 4, c'est moins 3, fois moins 2, c'est plus 6, plus 6x, plus 2, le tout sur 2x carré plus x le tout au carré. Alors 4x carré moins 8x carré, c'est moins 4x carré, plus 8x, plus 2. Plus 2, voilà. On peut même factoriser par 2, bah, simplifier. D'accord. Donc il y a moins 2x carré, plus 4x, plus 1. Le tout sur 2x carré plus x le tout au carré. Voilà, on va dire le delta. Donc le signe de f' dépend du signe d'ILAD. Donc delta delta, il y a 16 plus 4 fois 2 plus 8. Donc c'est 24, il est strictement positif. Donc les solutions, on a x1, il y a moins 4. Alors, moins 4 plus racine de 24, c'est 2 racines de 6. Plus 2 racines de 6. Sur quoi? Sur moins 4. Alors, on simplifie 2. Oui. On simplifie 1, il n'y a pas de problème. Donc, on simplifie. Il y a 1 moins racine de 6 sur 2. Voilà. Ou x2. Bien sûr, il y a 1 plus racine de 6 sur 2. Là, vous pouvez le vérifier directement. Il n'y a pas de problème. Alors, là, attention, non, on va dire moins. Donc, on va les plus. Il n'y a pas de problème. Soit moins, soit plus. Donc, on a les deux solutions. Les radiales, ça fait. Voilà. Alors, racine de 6 sur 2. Racine de 6 sur 2, le nombre ADA. Alors, il a le tableau de variation. Pardon. On dit le tableau de signe de f', en même temps, on dit le tableau de variation. Ça fait. Alors, voilà. Alors, f' de x. Donc, on dit moins l'infini, plus l'infini. On va choisir après l'intervalle les brina. Alors, on a 1 moins racine de 6 sur 2. On a 1 plus racine de 6 sur 2. D'accord? Ah, ouais, non, le problème, c'est oui, il s'annule. Il y a un problème. Il s'annule 0. Donc 2x, il a amené x, parce qu'il a 2x plus 1. D'accord? Donc il s'annule 0 et il s'annule moins 1 demi. Alors, je n'ai le même mot. Alors, les mêmes mots, هو أننا غادي نخدمو من 0 حتى plus l'infini ونهنيو راسنا كاع حنا من هاد المشاكل. دونك غادي نحيدو هذا ونخدمو حنايا من 0. Voilà. 0 plus l'infini, bien sûr, on a 0, donc on a un مشكل. Donc, on va dire les indéfinis, voilà. On va dire donc il s'annule. Voilà. إذا الإشارة ديال إشارة A سالبة، دونك على برا بتكون سالبة والداخل بتكون موجبة، وهنا راه في بارتي ديال الداخل، لأن بين 1 moins racine de 6 plus sur 2 1. Attention, علاش درت attention 1 moins racine de 6 sur 2 est inférieur à 0. D'accord? Et supérieur? Non, elle est inférieure. Pourquoi? Parce que racine de 6 est supérieure à 2. Les racine de 4. Alors, au carré, on va 6 كبر من 4. Donc, racine de 6 كبر من هذا sur 2 كبر من 1. Donc, 1 moins racine هذا inférieur à 0. Donc, راه خليناه في اتساع هذاك 1 moins racine de 6 sur 2. Voilà. ولكن احنا فين خدامين في l'intervalle 3 plus l'infini. Alors, il suffit de montrer بأن 3 كبر من كاين هنايا 3.
كاين من دونك هادي بلاتي هنا انا نديرو كرواسونت وهنايا ديكرواسونت فوالا ما عليناش هنا اون فا با كالكولي لي ليميت وهادشي راه كنديرو جوست فيت في راه ماشي دونك اكسكوزي موا بور لا ريداكسيون الوغ علاش 3 كاين في هاد الانترفال دونك 3 alors 1 plus racine de 6 sur 2 on y dirait donc les équivalents successifs ou là on dirait la différence pas de problème 3 moins 1 il y a 2 moins racine de 6 sur 2 et là donc il y a 4 moins racine de 6 sur 2 et il y a racine de 16 moins racine de 6 sur 2 وهذا باين positif هاد la différence 16 كبر من 6 donc 3 كاين هنايا d'accord. Alors, qu'est-ce que ça veut dire? D'abord, normalement, ماشي في الحقيقة راه ماشي F ولكن c'est P la probabilité. وهنا c'est vraiment la probabilité en fonction de N. كنلاحظوا بأن la probabilité elle est décroissante. Ça veut dire بأنها كتبقى غادية ما غاديش تبقى هابطة كاع حتى لتحت ولكن غادي تقول لواحد الوقيته غادي va converger vers 0 bien sûr. D'accord? Il va converger évidemment vers 0. هنايا ولكن شنو هي لا فالور ماكسيمال اللي كتاخد tout simplement هي la première valeur de n d'accord donc c'est pour n égale à 3 donc شنو مطلوب لنا هنا ليكون ما هي قيمة n التي من أجلها p له قيمة قصوية دونك القيمة ديال n دونك في هذا المجال لاحظوا معايا في هذا المجال خدام la probabilité décroissante دونك شنو هي اكبر قيمه البروبابيليتي هي الاولى اللي انطلقت منها دونك سي دونك باش تكون هاد البروبابيليتي خصها تكون ماكسيمال خصها تكون n égale à 3 donc pour cette réponse voilà donc غادي نديرو c'est Q15 Q15 et donc cette probabilité ou là pour n est égale à 3 voilà. إلا زدنا كبرنا n دونك غادي تصغر لا probabilité ما غاديش تبقى ماكسيمال. وندوزو السؤال الموالي. Alors on continue avec la question 17. C'est une question d'arithmétique. D'accord, حسابيات. Z ولا في n donc en fait غنخدمين في n. واخا عطاونا n ولكن on peut parler d'arithmétique dans Z. Alors soit AB, deux éléments de N. Déterminer tous les couples AB qui vont vérifier donc l'équation, l'égalité. 7A moins 3 fois 2 à la puissance B est égal à 1. D'accord. Alors بالنسبة للناس ديال science X كاين عندهم مشكل في هاد قضية l'arithmétique ما قراوهاش. دونك اللي ممكن نذكر هو ان بالنسبه لا كونغريونسي باش نسامبليفي مثلا غادي ناخذ 7 الا قسمنا 7 على 2 مثلا غادي تعطينا دونك هنا 3 القسمه الاقليديه 3 في 2 6 6 دونك 7 ناقص 6 سي 1 اي دونك جو في ماريتي داكوغ غادي القسمه الاقليديه ماشي القسمه العشريه دونك القسمه اللي كتكون فيها الفاصله. الوغ هنا في هذه الحاله كنلاحظوا بان واحد هو الباقي القسمه ديال 7 على 2 في هذه الحاله كنقولوا بان دونك عندنا 7 كتساوي 2 في 3 زائد 1 ولا كنقولوا بان 7 يوافق 1 بترديد 2 ça veut dire الا شديتي هاد 7 وقسمتيه على 2 غادي تلقى في الباقي القسمه 1 وكندعيكم انكم يعني تمشيو تقلبوا شويه الانسان يبحث شويه في هاد لا كونغريونس في الخاصيات ديالو الى اخره في العمليات d'accord مثلا la congruence est compatible avec la puissance avec le produit d'accord avec la somme bien sûr. alors هنا غادي نبدا بحالات خاصه مثلا غادي نبدا ب a مثلا est égal à 0 alors si a égale à 0 a égale à 0 d'accord donc شحال غادي تولي عندي donc هنا 7 à la puissance 0 c'est 1 donc غتبقى عندي moins 3 fois 2 à la puissance b est égal à 0 absurde donc là impossible donc a égale à 0 الله يعاونها ما يمكنش. si a égale à 1 donc il a كانت a égale à 1 7 à la puissance 1 c'est 7 d'accord donc 7 à la puissance 1 moins 1 كتساوي 3 fois 2 à la puissance b
il y a 7 moins 1, il y a 6. Donc, équivalent à dire que 6 est égal à 3 fois 2 à la puissance b. Ceci équivalent à dire que il y a juge, juge à la puissance b. Ceci équivalent à dire que b est égal à 1. D'accord. Donc, on a le premier couple, les 1 et 1. Alors, si a égale à 2, de même, donc 7 au carré, moins 3, ou la 7 au carré moins 1 est égal à 3 fois 2 à la puissance b. Je vois qu'il y a b. 49 moins c'est 48 est égal à 3 fois 2 à la puissance b. Donc, tout à fait, 16 est égal à 2 à la puissance b, c'est-à-dire que b égale à 4. Les 1 à 2 à la puissance 4, il y a 16, d'accord? Donc, le deuxième couple solution qu'on a trouvé, donc c'est 2, 4. Alors, maintenant, supposons que A est supérieur strictement à 2. D'accord? Supérieur strictement à 2. Donc, faites le cas. Donc, B est supérieur strictement à 4. Ça fait? Alors, même un supérieur strictement 2, ça veut dire supérieur ou égal à 3. Et B est supérieur ou égal à 5. علاش لان الا كان a كبر donc الا كان b 4 la seule valeur اللي غتمشي معك b égale à 4 هي b égale à 2 و a هنا سوبوزينا a كبر من 3. d'accord. donc هنا نستعملنا فصل الحالات. alors qu'est-ce qu'on va faire? alors d'une part سمعوني مزيان وتبعوني الله يرضي عليكم. alors غادي نشد هذيك donc عندنا 7a. donc je vais écrire. Alors l'équation d'ILT est A moins 3 fois 2 à la puissance B est égal à 1. Elle est équivalente à 7A moins 1. 7 à la puissance A moins 1 est égal à 3 fois 2 à la puissance B. D'accord. وهنا كاين واحد العلاقة اللي غادي نستعملوها هي la somme ديال مثلا من 1 plus مثلا plus a au carré jusqu'à a à la puissance p, par exemple, à la puissance n. À de la somme maladie. Donc si, bien sûr, si a est différent de 1, bien sûr, à de la somme, il y a a à la puissance n plus 1 moins 1 sur a moins 1. Dit marouf à de la somme maladie, il faut la connaître, d'accord? Il faut la savoir. A dit sigma dit a à la puissance k allant de 0 jusqu'à n. Donc c'est juste entre parenthèses. alors غادي نابليكي هنايا لاحظوا معايا. alors شنو هو le a اللي عندي qui joue le rôle de a هو 7 و qui joue le rôle de n c'est a. donc هنايا في هذه الحاله هذه tout à fait. donc c'est 7a moins 1 sur 7 moins 1 fois 6 بحال ضربت وقسمت في 6 3 fois 2 à la puissance b. donc شنو هي هذه? tout simplement 6 fois c'est la somme de 7 à la puissance k de k allant de 0 jusqu'à a moins 1. علاش درت a moins 1؟ لاحظوا معايا هاد لو نومبر اللي كتوصل ليه هنايا هو اللي كتزيدو واحد في الاس. دونك درت a moins 1 باش الا زدت واحد يعطيني a هنايا في لا puissance. d'accord. alors je vais supprimer هاد la relation. ممكن ترجعوا عليها نتوما باللور بالفيديو. voilà, tout à fait, ou la تساوي 3 fois 2 à la puissance b. bien sûr a moins 1 راه défini لان راه supposé بان اكبر من 3 و b اكبر من 5. donc غنختزل ب 6 في الطرفين. تبقى لي la somme de k égale à 0 jusqu'à a moins 1 fois 7 à la puissance k est égal 2 à la puissance b moins 1. صافي. و b moins 1 تا هو راه il est défini تا هو واحد b اكبر من 5. هنا غادي ناخذ واحد المعلومه على a. d'accord. واحد المعلومه على لو نومبر a اللي هي l'information suivante. alors شنو هي هاد la somme? la somme هي 1 plus 7 au carré jusqu'à 7 à la puissance a moins 1 est égal 2 à la puissance b moins 1. donc هاد la somme هادي هذا c'est un nombre pair لان جوج على puissance. هذا تا هو خصو يكون un nombre pair. باش يكون هذا nombre pair pardon
Alors هذا كامل globalement c'est pair. باش يكون pair خصها تكون هاد لا somme هادي pardon هاد لا somme oui خصها تكون هادي خصها تكون impair. La somme ديال donc le nombre, je parle de nombre bien sûr, 7 plus 7 et plus 7 plus 7 carré tel 7 à la puissance a moins 1 c'est qu'on impair. D'accord. Or je sais que had 7 à la puissance k est toujours impair, est toujours impair. عدد فردي 7 à la puissance يعني 7 في 7 في 7 7 راه عدد فردي لان باش يكون زوجي خص يكون او موان واحد زوجي في لو برودوي دونك 7 في 7 في 7 7 راه ديما فردي. داكوغ. دونك هاد لا سوم ديال لو نومبر فوقاش كتكون لا سوم دو نومبر امبير فوقاش تبقى امبير فوقاش ملي كيكون العدد ديالهم دونك هذا امبير بلس امبير لاحظوا معايا الا زدت امبير زدت عليه امبير اش كيولي هذا كيولي بير ولكن الا زدت عليهم ان بير واحد اخر كتقلب لا باريتي كتولي ان بير c'est-à-dire لو نومبر ديالهم خص يكون براسو حتى هو ان بير صافي. دونك هاد لو نومبر دو 7 اللي عندي هنا 7 بلس 7 او كاري خص يكون ان بير لو نومبر. وهنا من لو نومبر هنا راه تنعرف من لا بيسونس من 1 حتى ل موان 1 يعني العدد ديالهم هو موان 1 يعني الاول الثاني الثالث حتى ل موان 1 دونك العدد ديالهم هو موان 1 c'est-à-dire دونك هنايا غادي نديرو هنايا implique que موان 1 خص يكون ان بير باش تكون هاد ليغاليتي محققه صافي. لان الا ما كانش الا كان موان 1 بير هاد لا سوم بتكون بير زدتي عليه 1 بتكون ان بير ما يمكنش تساوي لينا جوج على بيسونس بي موان 1 donc 1 moins 1 est impair. Ça fait. Alors, ceci équivalent à dire que A est pair. Voilà, dit المعلومة الأولانية. Donc A est supérieur à 3 ou A elle est pair. اتفقنا؟ A elle est pair. Voilà. هذا من جهة أخرى حنا كنعرفوا بأن دونك إلا خدينا لو نومبر أ ودرنا ليه لا ديفيزيون أوكليديان على 4 دونك شنو هما لي ريست بوسيبل دونك لي ريست بوسيبل غيكونوا هما دونك سوا 0 سوا 1 سوا 2 et 3 ou bien 3 pardon دونك هادو هما لي ريست بوسيبل c'est-à-dire que A دونك غادي تكتب على شكل 4K ou bien 4K plus 1, ou bien 4K plus 2, ou bien 4K plus 3. Et donc, moi, les écritures possibles pour K, bien sûr, pour A. D'accord? Ou la division est possible. Pourquoi? Parce qu'on a supposé que A est supérieur ou égal à 3. D'accord? Supérieur ou égal à 3. و puisque قلنا دابا بان ا راه خصو يكون بير دونك ا راه غادي يكون كبر من 4 دونك ايفيدامون كبر من 4 اذا ممكن نديرو هاد لا ديفيزيون اوكليديان داكور وحتى كاع الا كان ا انفيريور ا 4 ما عندناش مشكل اي هو دونك غيكون مشكل في لو كوسيون اكسيتيرا ما عندناش البيغارات المهم ما عليناش دونك ا راه هنا في هاد الحاله راه سوبيريور ا 4 سوبيريور ا 3 و بير Donc, il y a 4 الفوق. C'est un nombre entier, naturel, bien sûr. ولكن عاوتاني, puisque A est pair, donc on va écarter donc les impairs. Donc, بحال 4A plus 1. هاد la forme, ما يمكنش ياخدها A. و 4A plus 3, ما يمكنش ياخدها A. D'accord? Donc, il va exister un cas appartenant à N tel que soit A égale à 4K ou bien A est égal à 4K plus 2. Donc, هذاك A il a qu'une solution vraiment, il a qu'un كيحقق ولا باش يحقق هاد l'égalité ولا هاد المعادلة خص يكون كيتكتب على واحد من هاد لي دو فورم. صافي. دونك هنا غادي نخدمو
Alors, غادي نسميها هادي دونك غادي ندير لها 1 وهادي 2. غادي نبين بان واخا عندنا هاد لي دو فورم ما عمرنا غادي نلقاو دي مالوروزمون دي سوليوشن داكور. بيان سور هنايا غادي نقول A appartient à n et A est supérieur ou égal à 4. Voilà. D'accord. يلا. Bien sûr, B بلاتي اش قلنا B مالو B supérieur ou égal à 5. D'accord. Donc حتى هو غادي نزيدها هنايا معاهم B supérieur. Donc A et B بجوجهم ou B supérieur ou égal à 5. Alors pour A. D'accord. إلا خدينا هاد الأولانية هاد l'écriture هادي. Alors 7, c'est-à-dire que 7 à la puissance, donc un 7 à la puissance A moins 1 كتساوي 3 fois 2 à la puissance B. هذه هي l'équation اللي عندي ياك. هذه هي l'équation. Voilà, 7A moins 1 est égal 3. Et je peux 1 l'année ou dites 3 fois 2 à la puissance B. Alors, elle dit équivalent à dire que 7 à la puissance 4 à la puissance K moins 1 est égal 3 fois 2 à la puissance B. D'accord. Alors, شنو هي donc هنا كاين واحد القضية اللي خصنا نعرفوها هي اش هي ان 7 à la puissance 4 en fait شحال هي 7 à la puissance 4 بغينا نديرو القسمة الأقليدية على 5 نشوفو شحال موديلو 5 c'est-à-dire شحال غادي يكون الباقي ديال القسمة ديال 7 à la puissance 4 sur 5. Alors il a je dis 7 pardon 7 sur 5 donc il a قسمناها بتبقى لينا 2 d'accord. Donc en fait 7 à la puissance 4 هي شحال هي بتكون هي congrue à 2 à la puissance 4 modulo 5 وشنو هي 2 à la puissance 4 هي 16 ولا جدينا 16 قسمناها على 5 دونك تعطينا 3 fois 5 هي 15 moins 15 هي 1 donc هذه est congrue à 1 à la puissance 4 modulo 5 وشنو هي 1 à la puissance 4 هي 1 بمعنى ان هذا العدد الباقي القسمة ديالو على 5 هي 1 او لا هو 1 هو الباقي. alors إلا جدينا donc 7 à la puissance k 4 à la puissance k donc avec on congrue h le 1 à la puissance k modulo 5 اللي هي donc est congrue à 1 voilà. donc إلا نقصنا 1 هاد لو نومبر هذا غيكون divisible par 5 غيكون divisible par 5 donc هذا divisible par 5 divisible toujours par 5 وهذا non وهذا علاش هادشي absurde لان هاد لو برودوي هذا هو لو برودوي ديال دي 3 et des 2 3 fois 2 fois 2 fois 2 fois 2. alors la composition la décomposition en éléments premiers donc هنايا غادي يكون عندنا juste des 3 et des 2 donc هاد ليغاليتي ما يمكنش تكون محققه لان باش تكون محققه خص يكون على الاقل يبان عندك 5 هنا دونك هنا ما عندناش 5 absurde. donc alors pour A égale à 4K donc on n'a pas de solution d'accord. S est égal donc on n'a pas de solution pas de solution بالنسبة les A qui s'écrivent sous cette forme. بقات لينا دابا 2 pour 2 donc si A est s'écrit sous la forme ديال 4K plus 2 donc on passe maintenant pour 2. alors pour 2 donc supposons que A est égal à 4K plus 2 c'est-à-dire l'équation les 7A moins 1 est égal 3 fois 2 à la puissance B équivalent à dire que 7 à la puissance 4K plus 2 moins 1 est égal 3 fois 2 à la puissance B. D'accord.
Alors كنعرف انا بان بي كبر من 5 او ايغال لان ديجا عندي فوق في لي كا لا سيباراسيون دي كا. دونك هاد 2 على بيسونس بي غادي تكون كبر من 2 على بيسونس 5 داكوغ. ولا نقدروا نقولوا بان بي مثلا كيتكتب على الشكل مثلا ان 5 زائد ان مثلا زائد ان نومبر. اذا في هذه الحاله دونك هاد 2 على بيسونس بي بيكون هو جوج هو 32 في 2 على بيسونس ان. يعني هاد لو نومبر هذا غيكون قابل للقسمه على 32. غنشوف دابا هذا واش فريمون حتى هو قابل للقسمه على 32. الوغ دونك عندنا الوغ 7 على بيسونس 2 هي شحال هي 49. غادي ندير لها القسمه الاوقليديه على 32 فيها واحد دونك شحال بتبقى 17. فوالا دونك بتبقى 17 عقلوا عليها مزيان. دونك ceci implique que 7 au carré est congru à 17 يوافق 17 بترديد 32. صافي فوالا. دايوغ راه كاين واحد لاتوش في الكالكولاتريس الا بغيتو تستعملوها دونك هي مود راه كاينه في الكالكولاتريس ديال البي سي. مثلا تدير 49 مود 32 وكيعطيك لو ريزولتا كيعطيك 17. صافي المود كيعطيك لو ريست دو لا ديفيزيون. الوغ الا جدينا دونك الا رفعنا او كاري دونك بالنسبه ل 7 على بيسونس 4 هي 7 au carré, le tout au carré, et il va être congru à 17 au carré. Modulo 32. D'accord? On est 17 fois 17, vite fait. Donc c'est 49. Donc c'est 11. C'est 7. C'est 1. Donc, d'accord. Ici c'est 2. Donc 6, 7, 7, 7 fois 2. 7 fois 2 c'est 14. 7 fois 3 c'est 21, 22. 7 plus 8. 8. Oui. 8. 9. 9, je pense. 9 fois 32, donc 18. 9 fois 3, c'est donc c'est 27, 28. Oui, donc voilà, c'est 9. نقص منا 288 بيبقى لنا 1 le reste. Voilà. Donc 17 il est congru finalement بلاتي il est congru 17 au carré il est congru à 1 modulo 32. Voilà. Alors هاد le nombre هذا إلا جبناه هنايا donc alors 7 بلاتي باش نبسطو مزيان 7 à la puissance 4 il est congru à 1 modulo 32 ياك. donc إلا درنا الأس k 7 à la puissance 4, le tout à la puissance k. Il y a 7 à la puissance k, donc il est congru 4k, il est congru à 1 modulo 32. علاش لأن رفعنا 1 à la puissance k. مزيان. alors et وعندنا هادي حتى هي donc إلا ضربنا donc 7 à la puissance 4k plus 2, et il y a 7 à la puissance 4 à la puissance k fois 7 au carré. D'accord. Elle dit congru le 1, on dit congru le 17, donc elle dit congru le 1 fois 17, modulo 32. Finalement, باش نكمل هذاك العدد خصنا نقص واحد. Donc هذه implique que 7 à la puissance 4k plus 2 إلا نقصنا واحد بتكون congru هذه هي 17 donc 17 moins 1 c'est 16 16 modulo donc 32. Voilà. Donc هذه l'égalité est impossible donc غادي نكتبو هنا donc 7 à la puissance 4k plus 2 moins 1 congru à la fois est égal 3 fois 2 à la puissance b اللي هي ممكن نكتبها 3 fois 5 à la puissance fois 2 à la puissance 5 plus n avec n appartenant c'est un entier naturel. علاش لأن b est supérieur à 5 صافي. donc elle dit il y a fois 2 à la puissance n ou 2 à la puissance 5 il y a 32. Elle dit impossible. علاش impossible
لأن علاش لأن هاد لا ديفيرونس هادي هاد لا ديفيرونس est congrue à 16 modulo 32 ça veut dire بأن هادي لا تقبل القسمة على 32 يعني الباقي القسمة هو 16 في حين أن هاد لو برودوي قابل القسمة على 32 دونك ميمكنش تكون كونغرو ل 16 وتكون كونغرو ل 0 en même temps ميمكنش اتفقنا هذه تقبل القسمة donc 3 fois 32 fois 2 à la puissance n est congru à 0 modulo 32 d'accord donc et 7 à la puissance 4k plus 2 moins 1 est congru à 16 modulo 32 donc هاد الجوج هادو sans ميمكنش يكونوا égaux d'accord ميمكنش يكونوا égaux donc خصهم يكونوا différents لأن ميمكنش يكونوا متساويين وعندهم جوج ديال لي ريست différents يعني de division d'accord donc on va récapituler لاحظوا معايا بدينا في الحالات بدينا ب a égale à 0 ما لقيناش حلول لقينا جوج ديال السوليسيون بالنسبه ل a égale à 1 و a égale à 2 وبالنسبه a égale à 1 مع b égale à 1 a égale à 2 مع b égale à 4 supposينا بان a supérieur à 3 b égale à supérieur à 5 لقينا بان a خصو يكون pair وبما ان a اكبر من 4 دونك a اكبر من 4 لان من 3 للفوق دونك لي بير هما من 4 للفوق دونك les écritures possibles pour a الا كان كبر من 4 غادي يكون 4k ولا 4k plus 1 4k plus 2 4k plus 3 إليمينا هاد الجوج لان a est pair بقات لينا فقط هاد les deux formes d'accord بالنسبه للاول بيناه divisable par 5 إلا كان a égale à 4k راه 7 à la puissance 4k moins a divisé par 5 donc ما يمكنش يساوي لينا 3 fois 2 à la puissance p absurde بالنسبة للautre بيناه pour a est égal à 4k pour a égale à 4k plus 2 بيناه بأن ديك la différence est congrue à 16 modulo 32 donc ما يمكنش يكون en même temps divisible par 32 voilà donc finalement غادي نديرو هنايا les solutions اللي جمعنا كاينين هي جوج les solutions donc سؤال 17 donc question 17 S c'est égal donc les couples اللي لقينا هما 1 1 وشكون اخر 2 4 دونك هادو هما les deux solutions اللي عندنا ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.